zoo na cov phooj ywg na. Ntawm no yog coj tus noob xaum no tuaj mus ua cov plaub hau no, yuav coj nws mus ua nas ej hu nkauj na, hu nkauj nrog rau tus dab laug ib txoj nkauj na. Coj tuaj ua cov plaub hau no kom zoo nkauj yuav coj mus ua nas ej na. Xuas phaj nkauj na thiab hu nkauj na. Twg xav paub xav pom ces npaj siab mus saib hauv es tus dab laug tshooj YouTube sau tias Tub Rawg Yaj channel na. Tos ib pliag na cov phooj ywg na, ib pliag peb ua plaub hau no tiav ces mam li mus saib thaj chaw ntawd na. Nyob zoo na, tsam no tuaj txog thaj chaw no yuav thaij ntawm lub vaj paj no puag tom lawv tshav npas no, lawv tshav npas nyob puag sab tid. Peb thaij tim lawv vaj paj sab tid no kuj muaj nplej thiab tab sis lub caij no paj tawg tsis tshua nkauj lawm. Tam sim no ces kom tus dab laug nkawd tab tom sib tuav tes tom los ua phaj na, xuas phaj. Ces kom los caij lub vias no thiab ua ib tsham qhov no thiab ua ntau ntau tsham, tab sis mas ib pliag mam coj nej saib seb zoo li cas na. Saib na, npaj siab saib na, seb zoo li cas na. Coj nej mus saib kom txhua na. Kom nkawd fiav vias no, fiav vias no ib pliag ces seb puas zoo li cas na. Ces mam li coj nej mus saib phaj tshiab no na. Coj nej mus saib qhov chaw tshiab. Hmo no tej zaum peb thaij tsis tiav thiab tab sis mas ntshe tus noob xaum maj mam thiab na, ces cia seb tag kis puas laib thaij na. Siv zog tshaj koj na. Ib ob, ua koj saib ko taw kom nws yiag yiag li no. Ua thaj los ntxhi mas. Ib ob peb, siv zog tshaj koj. Kom nkawd caij vias no ces ib pliag mam li mus thaij qhov nkawd hu. Caij vias no ces caij ces support cov es nkawd phaj, tsis yog cov nkawd hu, tsis yog cov es ua qhov ncauj hu na. Tus aib mus koob yog tus no na, nej xav pom na. Tus no pab tau tsis qab thaij tom hauv paus lawm tab sis mas thaij pom no ces tus no. Npaj siab saib phooj ywg na. No yog tus aib mus koob na, nws tuaj thaij tus dab laug nkawd txoj nkauj no na. Tsam no tseem tsib tsib hnub thiab ces ib pliag ces mam li kom ntxoov ntxoo zog ces mam li thaij thiaj li laib zoo nkauj thiab. Tsam no ces mus nyob qhov es kom tsis muaj duab ntxoo ces nws ci ci tas zog li.